Les jours sombres à Clinchamp sont lumineux. Ce sont là des heures magnifiques où les ombres deviennent des spectres pleins de vitalité, où les hommes en grisaille ressemblent aux nuages sombres, où les vaches infiniment épaisses prennent des allures de mythes tout en marbre. Tout s'enfonce dans la terre et pourtant tout arbore des ailes, celles de l'espoir après la pluie, de la légèreté au cœur des pesanteurs, des hauteurs aperçues depuis les gouffres. Le ciel de malheur en ce lieu de tous les exils engendre paradoxalement une ivresse chez l'esthète que je suis. Loin de m'affliger les larmes et laideurs, déprimes et lourdeurs de tout ce qui m'entoure, au contraire, me réjouissent. Le paysage noir, l'oiseau mort, l'horizon obscur, les chemins sans issue font naître en moi des sentiments troubles et positifs. Les ambiances cafardeuses m'entraînent dans une direction inverse à leur mouvement naturel, comme par réaction de défense. Quand le village s'enlise, je m'envole. Je quitte son sol de misère pour rejoindre les terres illuminées. En cet endroit morne de la Haute-Marne, lorsqu'un manteau de tristesse s'abat sur les toits et les têtes, mon âme est en fête et je vois des faces de rats briller comme des astres, des fossés putrides débordant d'ennui aussi vastes et mystérieux que des firmaments. Des arbres sinistres aux envergures mythologiques, des mares boueuses et puantes reflétant des constellations enflammées. À travers mon regard aigu, je fais de l'art avec du lourd, de l'or avec de l'eau, des rêves dorés avec des vers de terre, c'est-à-dire des histoires fabuleuses avec du néant. Bref, je fais de la plume avec du plomb. C'est pourquoi lorsque tombe sur cette localité, aux apparences de nécropole de plouc, des torrents de mortelle mélancolie, je me sens plus vivant que jamais, heureux d'être cette étoile échouée sur un rivage peuplé de statues de plâtre aux mines crépusculaires. Et c'était mon 56e texte sur Clinchamp.